Ikumkani yesizwe samaZulu kumkani uMisuzulu kaZwelithini uthe Ndlelanhle kwintombi ebezimase umkhosi womhlango kokugqibela kulo nyaka. Will continue to support the South African Police Service Education Trust Fund, known as SAPSET. Kamapolisa amane akhunjuliweyo namhlanje kwinkonzo yesikhumbuzo ebanjelwe eLinden eGauteng nasweleka esemsebenzini phakathi ko-April ka-2024 nakulo nyaka. Sinamkele kwindaba zethu andaba endodwa andaba nophumza sikhumba noyitolikyo olimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Kamawaka-waka entombi nto ezithe zathabatha inxaxheba kusuku lwesibini lomsitho wengcongolo waminyaka le nowaziwa ngomkhosi womhlanga kwibhodwe lasemashobeni ophongolo KwaZulu-Natal namhlanje kumkani yesizwe samaZulu kumkani uMisuzulu kaZwelithini uthe Ndlelanhle kwintombi ebezimase umkhosi womhlanga kokugqibela neselezi kwisigaba sokungena kubuntu obudala zishiya ubuntombi. Zidele imvula intombi ngalentsasa zabuyela kwakhona kusuku lokugqibela lomkhosi womhlanga. Bekumbejembeje kunjeya ke kwibhodwe lasemashobeni. Intombi zibhiyoza, zisombela, zidanisa. Ikumkani yesizwe samaZulu, ukumkani uMisuzulu kaZwelithini usebenzise elithuba wanqwenelela ukuhle zonke intombi ebezizimase lo msitho womkhosi womhlanga okwagqibela kulo nyaka nesele zingena kwikhabathiso lobuntu obudala zishiya ubuntombi. Sizovalelisa ke namhlanje zintombi abahambayo abawugcinayo lomhlanga. Leli butho leli hlezi lapha phambili nodlukulwa lapha ekhaya kufanele ngabulanga ngoba ngimboni kulonyaka ozayo. Ukumkani uMisuzulu kaZwelithini ube nomyalezo ke nakumabutho nensizwa zonke zikaZulu ingakumbi ezo zingekabi namakhosikazi. Angazi ibutho likaMageba ukuthi insizwa zakithi ngoba izintombi zingaka nizawuthini. Kuyomela ukuthi ke sihlale phansi makhosi asedlukulu ke sikuhlalele phansi sicubungule lokho ngoba napho odadewethu begugele endlini hayi khona. Ukumkani ukwasebenzise elithuba ukuthundeza sonke isizwe sikaMageba ukuba simanyane singashenxi kumlimandlela wakudala. Ilembe lashiya sibumbene simunye. Akungathi mhlambe kungenzeka ukuthi imali ngavuka namhlanje lingasifica sinjani alisifice simunye nina besilo. Ibiko kwaqala ke lo msitho ubanjelwa kwibhodwe lasemashobeni kwaye ukumkani uMisuzulu uthi baseza kuqhubeka minyaka le bewusingatha apha emashobeni lo msitho. Kamapolisa amane akhunjuliweyo namhlanje kwinkonzo yesikhumbuzo ebanjelwe eLinden eGauteng nasweleka phakathi ko-April 2024 nakulo nyaka. Le nkonzo yesikhumbuzo eququzelelwe inkonzo yesipolisa kweli phondo injongo ukuqinisekisa iintsapho zalamapolisa ukuba ziza kuthi qolo zifumana inkxaso kweli butho. Esenza intetho yakhe phambili kwisikhumbuzo samapolisa amane eRhawutini, uLieutenant General Tommy Mthombeni uthe lamapolisa abhubhele enkomeni ayezinikele ekukhuseleni ilizwe loMzantsi Afrika ezijule ijacu encame ubomi babo de kwasekugqibeleni. Uhambise wathi ke ngoko baza kuthi qolo benika inkxaso kwiintsapho zawo. As Gauteng management, in line with the national management, will continue to support the South African Police Service Education Trust Fund, known as SAPSET, in order to further the support the educational needs of children of the members who died in line of duty. Uhlamele imgama okaMthombeni esithi ukuhamba kwawo lamagorha namagorhakazi kushiye umsantsa kweli butho. We must remember that
the fallen heroes and heroines represent the character of the patriotism, courage, sacrifice for the country and its freedom. The fallen heroes and heroines are like a nation who has fought many battles to keep our country free from the threats of fear, panic, or dread, or one will say extremely fear. Kananjalo ukwamemelele kumaqhinga ukukhusela amapolisa xa esempangelweni. I call upon all the management to follow through the full implementation of the police safety strategy, where we have to take a full responsibility in ensuring that we are up to the task for the prevention of the attacks on police officers. Kambe ubuphathiswa besipolisa buqinisekisile okokuba imisebenzi yalamagorha namagorhakazi ayinakuze ilityalwe koko iyakusoloko ikhunjulwa. Nanjengoko eli lilinde ngomonde uqala kwekomishoni yophando kaJaji Madlanga nekulindeleke ukuba iqhaqha amabholo idandalazise lubala izenzo ezigwenxa eziqubayo kwinkqubo yobulungisa nakwinkonzo yesipolisa kweli. Isiganeko sokubulawa kukaMartin Sithole siyinxalenye yamadokeyiti ayi-121 aphandwayo. Sithetha nje liqela eliphanda iziganeko zokubulawa ezayamene nezopolitiko kwiphondo laKwaZulu-Natal. uSithole kwakulindeleke ukuba abe lingqina eliphambili kwityala lalo wayengusodolophu eNewcastle uNtuthuko Mahlaba nowayejongene nezityholo zokuba ngungqondo-ngqondo ekubulaweni kwalowo wayeyinkokheli yephiko lolutsha le-ANC eMalahleni uWandile Ngubeni. Nkosikazi kaMartin Sithole uzityande igila kweli jelo ngelifuna ubulungisa. Ngosuku lomama ngomnyaka ka-2019 kwakuphithizela inguwelewele kwizitalato zaseNewcastle. Kodwa lathi xa litshona ilanga ngaloo mini yaqhuma irhuluwa imvula yembumbulu yabuthabatha ubomi bukaMartin Sithole. This thing akuzange mistake kwakuyinhloso because uMartin was under the bakkie. Wabaleka uMartin wangena under the bakkie, but then baqhubeka bamdubula esewile lo munye ubakushangi wangena under the bakkie baqhubeka bamdubula. Ngabona ukuthi okay lento le inhloso because now ubuye utshela ukuthi mhlambe kwakuyimistake but uyabona kwakuyinhloso mase uzwa ukuthi inhlavu zasesinzo zungakhi and the type of bullets the type of the rifle that was used today. uMartin Sithole wayeneminyaka engama-47 ubudala, wayengutata, umyeni, nosomashishini kwaye wayekhe wanguye nonondyebo we-ANC kwisebe lakhe. Wayezinikele ekusebenzeleni uluntu. Ube umuntu wabantu, ethanda umphakathi. So bekwazi ukuthanda nje wonke umuntu, bekwazi ukwamukela wonke umuntu, enesineke nomuntu, futhi nje enothando olukhulu, umuntu ozolanayo nabanye abantu. Ixesha yayiyinsimbi yesihlanu malanga ngomhla we-12 kwinyanga kaMeyi ngo-2019 ngethuba uSithole kwakunye nomhlobo wakhe uButhanani Shange bebulawa ngolunya ngemvula yembumbulu eziyi-28. So nje I was shaking mangifika lapha, he was still alive. Ama-paramedic were busy ngaye, and then uBabshange wayeseshonile vele because nangicabanga ukuthi uyena lo lapha. Ngangitshela ukuthi ngizohamba ngilapha ngifike ngiphakamise yabo le plastic that covers umzimba. Bangibamba akhona nje umuntu wangibamba yabona. Ziyanda Iqenqelekile ke iminyaka kwaye kunangoku akwaziwa ukuba ngubani owabulala uSithole. Unkosikazi wakhe unathemba lokuba uza kubufumana ubulungisa. uMartin Sithole washiya ngasemva abantwana bakhe abane nonkosikazi wakhe onenxeba elingasayikuze liphole. Kutshe kwasoleka abantwana abathathu emva kokutsha kwityotyombe kwindawo yogobityholo iPhumasilwe kwilokishi yaseThembisa kwaye kutyholwa ngelithi abantwana bebeshiywe bodwa ngumama wabo. Ngethuba abacimi-mlilo befika umlilo ubesele ubavalela abantwana ngaphakathi bengenathuba lokuphuma.
ke tswa mona ka Sheko ko Rabasotho kwa ko police station ko diseleng. Ndisukombona namhlanje emapoliseni uthetha yedwa. Ndiyacinga ngumothuko. Andazi nokuba ndithini ngoba kubuhlungu kwaye kunzima nakuye, kunzima kakhulu. So la gore agitsi gore na tla re wa bona ho bohloko le na ho moya na ho bima. Abahlali baseGogosi kumasipala iMerafong sele beneveki ezimbini bengenamanzi okukuze emva kokuba kukho izityholo ezithi lo masipala unetyala le-Rand Water elingange 1.4 billion kwaye oku kukhokelele ekubeni abahlali bavalelwa amanzi kwaye bathi baziva benyashelwa amalungelo abo. Ukanti isithethi salo masipala sithi sele kuphele iveki ezimbini befolela amanzi emzini abahlali baseGogosi kuba ingingqi yabo yacinyelwa amanzi. Aba bahlali bathi umasipala wabo urhuqa inyawo xa kufuneka kuziswe inkonzo eluntwini. What is more frustrating is that we know for sure that the mayor, she had to spend 1.4 million for her own State of the City address, but we are having this kind of a situation whereby we don't have water. And then now, if our own municipality says that we are owing Rand Water 1.4 billion, the question is that who's owing that? Because of if it was the entire Merafong, probably Kusong and other areas could have facing the same situation. But it is all about Gogosi, and we have been punished for something that we don't know. But we want to make it very clear to the executive mayor to say she doesn't love Gogosi, and Gogosi we understand that she doesn't love us. Into esebenza daily phela amanzi into esebenza daily sisela ipilisi ngawo abazali bethu sihlamba ngawo itoilet ngamanzi ukupheka ngamanzi. Ukanti ababahlali bathi le ngxaki yamanzi ibaphethe kakubi. Ndinabadlezana bayi-2 endlini ndibakhelela amanzi amdaka emfuleni ndihlamba impahla zabantwana ngamanzi amdaka. Ndinabantwana endlini bangena isikolo itoilet idrain zimile azisebenzi. Ndinesinqa esibuhlungu ndinje andazi ukuthi ndizawuthini ndikha amanzi ngewilbhara ekuseni nangantambama. Ikogosi ehlotsheni ikogosi ngakunengxaki kodwa i-Rand Water ikogosi ifela amatyala aseMerafong. Enganxa kusebusika ikogosi ifela amatyala aseMerafong kwa-Eskom. Ngoku asazi uba kuthini ikogosi sikwayiphi umasipala ngoku umasipala singaphansi kwakhe ngoba simbizile usodolophi ingumama unozuko namakhansela sithi bake bazo-adressa abahlali ngendaba le ayamanzi ngoba into amanzi sibona kumakubo sibona e-TV nje ukuthi hayi kunengxaki eMerafong kodwa sikacelelwa. Umasipala uphefumle wenjenje ngale ngxaki yamanzi. We must say that Rand Water bills the municipality about 350 million. However, the municipality is only able to collect about plus minus 100 million from our paying customers. Majorities of our customers are non-paying. Ingxaki yamanzi nechaphazela ibi kubahlali bephondo laseRhawutini kuba kwiveki ephelileyo abahlali baseThembisa babambe ugwayimbo bekhalazela amanzi angekhoyo kompompi. Abantu abatsha nabaphuma kumakhaya angathathi ntweni babonise ngobuxhaka-xhaka bale mihla babuvelisileyo nobusombulula iingxaki eziphathelene nokhuseleko kwicandelo lezimbiwa. I-Robot Rumble STEM Innovation Challenge lukhuphiswano olutsala iinyanga ezine noluququzelelwa liziko i-Algo at Work ngelokuxhobisa uluntu ngokubanzi ngezakhono kwicandelo le-AI ne-robots. Elinyathelo kuqinisekisa ukuba ulutsha oluphuma kumakhaya angathathi ntweni alushiyekeli ngasemva ngezakhono ezibalulekileyo kule mihla nezingavula amathuba engqesho. Abavelisi abaselula babonisa izisombululo ezingasindisa ubomi babasebenzi kwishishini lwemigodi kukhuphiswano olubizwa nge-Algo at Work Rumble STEM Innovation Challenge. I-Robo Rumble STEM Innovation Competition siqale kulo nyaka as i-Algo at Work Robotics Academy. And izoba i-competition ezoba khona unyaka nonyaka ukubambisana nama-private and public sector partners. And inhloso nqangiyayo ukuthi abantu abasha eNingizimu Afrika bengene emkhakheni we-technology, engineering, and things like that. Enye yenjongo eziphambili zoluphuhliso lweroboti kuqinisekisa ukhuseleko lwabasebenzi kumacandelo ohlukeneyo omsebenzi. Baqhamuke nama-solution ahlukahlukene athinta endabeni ze-mining, construction, transportation njalo njalo. Inhloso nqangiya lama-solution lawo kanye ama-invention. uZulu uthi iphulo elikumila kunje sisixhobo esetyenziselwa ukulwa nentswela-ngqesho kulutsha.
iningi lentsha aliqashiwe kanti iningi lentsha futhi aliqasheki. Kubalulekile-ke ukuthi sikuchaze ukuthi yindaba lingaqasheki, izathu ukuthi amakhono abanawo akusiwona lamakhono adingwa i-industry okanye-ke i-economy. Ingakho-ke kubalulekile ukuthi-ke siqinisekise ukuthi-ke through ama-intervention afana nalawo, abantu abasha baba namakhono azothinta into ethi fourth industrial revolution, ongamakhono njengamanje kuthiwa-ke ama-scarce skills, amakhono siyizwe nezwekazi lase-Afrika esishoda ngawo kakhulu. Ezinye inkampani ezixhasa eliphulo ziquka i-M-Lab, isebe lezenzululwazi notshintsho, iChieta kunye nelithaba TVET College. Olu khuphiswano luvuleleke kubantu abatsha abaphakathi kweminyaka eli-16 ukuya kuma-35 ubudala kuwo onke amaphondo kweli. Abaye bafuna ukuparticipate for unyaka ozayo, ungangena uvisite iwebsite ethi robo-rumble.co.za, robo-rumble.co.za. Ilapho uzokwazi ukuthi uthole khona i-application form lokuthi-ke ugcwalise, and then uma ukuthi-ke ungekuhambe kahle-ke sabe ithimba-ke sizozi-communicate nawe ekuthenini-ke what are the next steps. Abafundi bebanga leshumi nabafundi abakumaziko emfundo ephakamileyo nabaphala phambili kwizifundo zobuchwepheshe banongenela olu khuphiswano. Nantsimo Zulu noThabile Makhaphela. Mqwathi noNcuthu kuDeskaya indaba ndiyakubulisa bukele ekhaya ndikwamkele kaloku edeskeni yam yeMozulu bethuna ngegama mna ndikuThabile inzwakazi yabathembu mvanje ke nansi imozulu leyo ke siyivulayo umzontsundo ekhaya ngokuphawula kaloku iziganeko mvanje ke kuMzantsi Afrika ngokubanzi kusibekele kakhulu kumntla ntshona welizwe mpela ke phaya encamini njengaphaya koPriska kwasekuseni ngalo mafu nendudumo ngaye la 10 degrees noxa ke bukele emva kwedina layo ngomso kusafudumele kamnandi ngaye xa beyisonga la mini u29 degrees wona ke amaqondo wakho phantsi naphezulu kokuqala iphondo kupha bethu nempuma koloni mpela ke mzontsundo pha kumbindi nentshona lapho pha koRhafu kwasekuseni kucwengile ngaye la 10 degrees kuthi sempela emva kwemini ngomso ngaye ke la 31 degrees nansi bethuna imozulu kwakhona phaya ephondweni laseFreystata njengapha kwindawo ezininzi kumazantsi olaphondo kwasekuseni koBloemfontein futhi sisibhozo namafu mpela phaya bayivaleke bayisonga imini ngomso ko28 degrees benjenje ephondweni lasentshona koloni njengapha kumantla futhi namazantsi wolaphondo phaya kwasekuseni koGeorge kumoya obhudla mpela phaya ngo12 degrees napha ko-Oudtshoorn bevuswa sisithoba nansi imozulu ephondweni laseNorthern Cape mbukele ekhaya futhi pha kumantla koKoromane kwasekuseni futhi qaba ngamafu ko10 degrees efana nqwa ke phofu naphaya koKimberley kwasekuseni futhi kuyabanda kaloku futhi ke eloshumi nansi bethuna imozulu ephondweni laseNorthwest ngomso njengapha kwindawo ezininzi ke kumbindi nentshona yelaphondo Vryburg umzekelo kwasekuseni ngalo mafu mpela ngaye ke futhi la 9 degrees nakoMorulang bevuswa ngu10 degrees ithi imozulu ephondweni laseGauteng apho sikhoyo ke thina ngalo mzuzu mpela pha kumazantsi nentshona yelaphondo Carltonville kwasekuseni futhi kuhle ngomsemva kwemini kucwengile xa beyisonga ko26 degrees mbukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi phaya ephondweni futhi ke mbukele laseLimpopo njengapha kumazantsi welaphondo bila ekuseni ngo13 degrees napha kwimpuma yephondo phalaburwa kwakhona vuka kamnandi phaya beyivala ngo15 degrees yehla nam ngokubanzi phaya ephondweni futhi ke lasempumalanga kwintshona namantla welaphondo futhi Middleburg ekuseni kumnandi phaya ngo14 napha kwincam yelaphondo emalahleni kwasekuseni futhi cwengile ko11 degrees kanti apha ekhaya bethuna vumani kaloku ndiyivale ndiyisonga imozulu phaya bethuna KwaZulu Natal impela ke kumantla nentshona Newcastle ekuseni futhi ngumoya obhudlayo phaya nenkwantla koVryheid ko11 degrees mna ndikuthanda kakade xesha lemyobe. Kanti ungawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 kamnandi mawethu.